ʻE hoko taha. pē ko ia mou toe lilo mai. Mālō. Mālō muʻa. Ko ia, ko ʻetau meʻa tokoni ʻe tautolu kei kō e lahi ʻaupito, ʻoua te ke fai ʻatamaki ki ha meʻa. ʻO maʻu lelei pē kei toe. ʻO tāpuni e lockdown ʻi he taha ua. Mālō, mālō. Ko e motuʻa mali, ko e lele kei Tokelau. Mālō, mālō. Ko ia, maʻu lelei pē, ko e vila takai mai pē. Mālō, mālō. Lolotonga pē hoʻomou maʻu hoʻomou meʻatokoni, kau mai ke maʻu e faingamālie ke ʻoatu melie. Ke kau ʻaki mo e tangata mali. Mou toki nofo fakamanamanatu. sio ki he mata e leka ko eni. Pea ko e manatu melie, ka ko e tamasiʻi mālie, naʻe kalasi ʻiate au he taimi ni. Ke tānaki ke fiefia e ko. He nau pehē naʻe ʻikai ke ne ako ha meʻa. Ka ko eni, naʻe ʻi ai pē kiʻi meʻa naʻa ne tukutuku mai meiate au. Ka ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai, ʻoku ʻikai ko ha meʻa fakaako, ʻoku ʻikai ko ha meʻa fakaʻetemika ia. ʻOku ou kau fakataha mo e kiʻi lea eni naʻe fai ʻe he tokotaha ʻiloa ko eni ko Winston Churchill. ʻOku ou tui ko e meʻa naʻe ako ʻe ʻAleki meiate au, ʻoku ou tui pē ʻAleki. Sio mai. ʻOku pehē e kiʻi quote ko eni ʻoku pehē, "My most brilliant achievement was my ability to be able to persuade my wife to marry me." ʻA ia ʻoku ou tui ko e kiʻi foʻi meʻa eni naʻe ako e tangata meiate au. Mahalo pē ko e lēsoni ʻikai. Ka naʻe ʻi ai e taimi naʻa ma fakatalatalanoa ai ko e aʻu mai ki he taimi ni. Ka naʻa ku ʻave ʻo hū ki ai e ngaahi founga ke lava ke ne tohoakiʻi mai ai ha taʻahine fakaʻofoʻofa ke hoko ko hono uaifi. Ko hono ʻuhinga e talaloto ʻi he houa ni, kuo hoko ʻo moʻoni. Tamasiʻi, mālō muʻa siʻi poto hono fulifulihi e lea, pea mo ʻai e sētesi ke koula. ʻO iku ai ʻo ke kai ʻasi mai e taʻahine ko eni mei he ʻIkale ʻo ko ē. Ko e meʻa ʻoku ke fiefia. Ko e tokotaha kotoa fakaʻamua ke ʻi ai haʻane kiʻi kaunga ki USA. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku ke ʻai kitautolu ke tau fiefia. Ka kapau ʻoku ou fiefia au, ʻoku ʻanoa ai ʻo mālōlō e tama. Ka ko e kiʻi huhu atu pē, punipuni pē, kaili. ʻAleki, ʻoku mālō atu pē koe. Pili fakapotopoto, pili lelei. Ko e pē, manatu lelei. Ka ke, DJ, tuhu mai muʻa. Ko ia. Thank you. ke fakahoko pē ʻetau ʻuluaki ʻaitemi ʻa e taʻalongo. Ko ia ʻe Kilistina Vunga. Kātaki. I'll send it to you on Messenger. Good. Thank you. Taimi foki eni ʻoku faʻa ngāue ʻa tautolu e mahuʻinga hotau culture. ʻOku hangē kiate au sio ki he fakafōtunga e ʻaitemi ko eni. Hangē ko e ʻomai e ʻīmisi ʻo e mahuʻinga kiate kitautolu ke tau filifili lelei e ngaahi talatukufakaholo ʻaonga ke tau toʻo mo ia. Fakatatau mo e laka ko. Mau talitali atu. ʻOku ou manatu pē ki he taimi naʻa ku vakai ai ki he uaifi he taimi naʻa ne fai ai e tano ʻa Hina. Ka lea ko ē. Kātaki pē ke mau ke te kiʻi ʻohake mo lī mai ki ʻolunga, ke lava ke mou fanongo lelei mai ki he lea ʻa e fasi. Mālō. mālie. Ko e taimi ni hoko atu pē ʻetau tā fasi. Ko e taimi tatau. Ngā mai mo manatuʻi ko e meʻa pē ke maʻu tuku mai ko e tēpile mo e sea, ko e meʻa ia ka meʻa. Toe ka kātoa ia. Mo toʻo ʻalu. Ni te tau fakalele atu pē. Talitali ai ke tau ʻaiteni fasi, tau ʻalunga ia, tau ʻalu e te tā. Mālō. Kole atu pē heni ke ua. ʻOku ou vale ko ke ʻalu ʻa e lea fakafoʻou ʻe ki tuʻa ke ʻalu. Fakamolemole atu kiate kimoutolu sana brother and sister. Ko ʻeku tuʻu pē ko eni ko e Ko e ngā ko ʻOpiti. Ko Tracy. Ka naʻe taimi ko ē naʻe hē ai ʻa Tracy. Naʻe sai ia mau ki he hoki. Mo Sila. Sila. Ko e fiemaʻu pē ke u ʻai atu ki he ʻulungaanga ʻa e paʻanga ia. Ko e kole lahi ki hoku ongo tokoni kia Masiva mo ke na haʻu pē tulafale, ka te ko koa ʻo paʻanga. Te ki fola hanga ke Sila, ko e ʻuhinga ke te na faifai ko wheelchair au ia ke te lava tauʻolunga. Ko e ʻofa lahi atu kia koe ka te he ko hoa ʻo paʻanga. ʻAleki, fiemaʻu ia ke te take real good care of Sheila. She's very special. Love you both, eh? Taaʻi mai muʻa ʻi Pahi. Mālō Siti. Ko e faʻahinga laumālie ʻoku fiemaʻu ʻe he polokalama. Manatuʻi, kamalala pē, fiefia, fiefia mo ʻetau pā tangata. Mālō, mālō. Thank you. Mālō ʻa e fiti e. Tuku kosa fai na lako māfana ia. Mālō e folavolava e tautāmani. Mālō e folavolava. Kātaki pē ke faingamālie ko eni ke maʻu ke tuku atu ai e kiʻi lea ko eni. ʻO hūfanga pē ʻi he kupa ni kata. Ko e kātaki ʻo fanongo mai pē. Mālō ʻia Viliami, ʻo Masione pea mo Kui, ʻomai e kiʻi faingamālie ko eni. Fiefia ʻaupito ke hā ha fakamālō mo fakafetaʻi ʻi heʻetau aʻusia mai e ʻaho fakafiefia ko eni, ko e ʻuhinga ko Sila, Taumaʻaleki. Pea ʻoku ou kole fakatapu ke tomo atu pē ha fakatapu ko e ʻuhinga ko e haʻahaʻa ko eni. Ka ʻi he taimi tatau, mau fiefia ʻaupito ʻa e kulupu pālangi ko e ʻuhinga ko e fakaongo fiefia ko eni ʻa Sila he ʻaho ni, tau fiefia kātoa ai. Pea ʻi heʻene pehē, mau kole pē ke fai muʻa haʻamau kiʻi foʻi tau ʻo lunga. Kae kole ange muʻa heni kia Kalaine. Kalaine Manumoli, meʻa mai ʻo fai haʻatau foʻi tau ʻo lunga. Ka ko hono fasi ko Leiola, kātaki. Ko e fasi, L E I O L A. Leiola. Mau pē ko ia mau, ui mau. Tau ngā mati. Ko e fakahaka pē ia ʻa e faʻē ko eni. Kātoa e sīpinga e fakahaka, ko e fakateki, haʻu kotoa pē ia mei he ʻananga ʻo e faʻē. Faitōnunga e meʻa kātoa pē. Moʻoni ko. Tānaki, tānaki ko Siaʻatelu. Tānaki Siaʻatama. Ko māma me pē nā mo e pē, fai e fai. Ko pē pā, ua Siaʻatama. Tānaki Siaʻatama. Ko e lī, ke sio ke te ko e lī, ke matavai ʻakau kau te. Sami. Mālō, mālō, fakafetaʻi. ʻE maʻu ivi. Fakafetaʻi ʻe Tangahou. Fakamolemole ʻe Seta kapau ʻe fanongo mai. ʻOku tuʻu maʻu pē, pē, noʻo mai ko e kātaki ka tuʻu maʻu pē tuʻunga ʻe Seta. Ke kātaki ka ke anga mo hakaʻi mai e foʻi fasi ʻoku pehē, ko e fakalavelave. Kātaki Seta, kapau ʻoku ke ʻilo e foʻi fasi ʻa mo e fakaanga, ko e kiʻi taʻe fasi ʻe leva mamata atu. Fakalavelave. Ko e fasi faka-Tonga pe ko e fasi faka- e lave. Pehē ʻi hono haka. Ka ko e fakamoʻoni mo e ko Kuia Tangikina, ko e punake moʻoni moʻoni pē. Ko e natula pē fakahā. Mālō, mālō, ʻe Seta. ʻI fakakata e fatongia. Faingamālie ko eni ko e mālō mo e kātaki ke mou poupou mai ki he kātoanga ke kete. Ko e kimuʻa ke tau ō ki he konga fakatuku, kapau pē ka te kiʻi fanongonongo ko eni. ʻOku ou fiemaʻu ke mou fanongo tokanga ki ai, fekauʻaki eni pea mo e hokohoko atu ʻetau feohi he kahaʻu. Ko e ʻuluaki pē ʻoku ou kole fakamolemole, ʻaho Tokonaki, Tokonaki ko eni, ʻa ia ʻoku ʻamanaki ke hoko atu ai e fakafēfē ʻa e ongo meʻa mali. ʻE fai e polokalama ko eni ʻi he Asian Tonga. Pea ke maʻu ko e fēfē ko eni. ʻIlonga ia singa siʻisiʻi e ʻalu ʻo kai holo ko e feituʻu. Ka ko e feituʻu ko e Asian Tonga. Ka ko e kole fakamolemole atu ko hono tuʻutuʻuni. Ko e ʻuhinga ko e tau lolotonga ʻi he malumalu e Omicron pea mo e COVID-19. ʻOku fakangatangata pē tokolahi ki he toko 60. Mou kātaki ʻo fanongo lelei mai. Ko e toko 60. Pea ko e ʻuhinga ē, ka toe fai ngaahi ʻuhinga. ʻA ia naʻa ku tala atu ʻuluaki, ko e ʻuhinga ʻoku tau kei malumalu eni e lao COVID-19, fakangatangata pē. Pea ko hono ua, ko e fiemaʻu pē ia ʻa e fale, pea ko e fika pē fiemaʻu pē. Ko e tui kapau naʻe toe fakaʻatā mālohi ange, mahalo pē naʻe toe tokolahi e fika. Ka ko e kole ia. ʻOku ʻi ai pē faʻahinga mahalo fāmili pea mo e maheni. Ko e mahino pē ka nautolu pē te nau ʻalu ki ai. Pea ko e kole atu ke fakaʻapaʻapaʻi muʻa ʻa e fiemaʻu ko eni. Fiemaʻu e fonua, tau tautefito, ʻo siʻi fiemaʻu eni, ʻa e ongo meʻa ʻoku tau heni ai he ʻaho ni. Pea ko e kole ke mou kātaki ʻo fakaʻapaʻapaʻi muʻa, pea mou muimui ki he fanongonongo ko eni. Kātaki ko ia, ko e kiʻi fanongonongo pē ia, toko 60 pē, fai ki he Asian Tongan, Tokonaki, pea ʻoku ou tui mahalo ʻoku mou siloʻi pē, ko koe pē ʻata toe fakaafe, ko koe pē, pē maʻu ke fakaafe ki he feituʻu eni. ʻE te fakalōlō ko e tui tau maʻu pē mahino, ʻikai tautolu ʻoku tau ʻosi, naʻa ko ʻetau konisēnisi mo ʻetau fakakaukau mo ʻetau ʻatamai, ʻe te fakahela eni te fakamatala. Ko ia ko e kiʻi fanongonongo ia ʻoku ʻoatu, pea ko e tuku e ʻaho ni, tau tokolahi ko ʻetau ʻosi fiefia ʻi he tautolu he ʻaho ni. Teuteu ko e teuteu kuo ʻoma, ʻikai ke lava. Ko ia pehē kiʻi fanongonongo, kuo ʻosi eni. Ko e fasi fasi eni ke, ka ma pōpō ke. Ko e tuku pea ha loto mo ʻili. Vai, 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 vai. Mālō, mālō. Ko e ko e ni mai ko e maama tapu ʻo lunga he. Ko e Francisco ko e. Sai ko tui pē ko tuku ka mālie e meʻa kotoa. Ko e ʻomai ni ke konga fakaʻosi ʻetau polokalama. Ko e meʻa ko e kamata ke tenutenu ʻetau feohi. Kamata ke tākanga ʻetau feohi. Lelei ngata. ʻEtau fika. Ngata ʻetau māvae. Tau sai pē ki toe pē ngaahi ʻaho. Fai ʻetau. Naomi. Te puke pē ka mālie ko eni. ʻOatu ai ʻeku fakakakato ʻeku fatongia. ʻI he ouau mātuʻaki ko eni. ʻOatu ʻeku fakahoungaʻi mo fie fakamahuʻingaʻi ʻa hoʻomou lava mai he ʻaho ni. ʻIkai ko e ngali kātoanga ʻetau feohi he ʻaho ni. Pea ʻoku hounga ʻaupito kiate au hoʻomou tapa mai mei he ngaahi kupu kehekehe. Felālāveʻi. ʻO lava ai ʻo tau fakaʻilongaʻi ʻa e ʻaho mātuʻaki mahuʻinga ko eni. Fakahoko ʻe ʻAleki pea mo Sila. Fakamālō atu ki he ongo fāmili kotoa ʻosi pea ki he maheni. Ngaahi kaungāmeʻa ʻumaʻā e kau mātuʻa ʻo Sevāniti. Mātuʻa fefine, ʻa e ngaahi mātuʻa tokoua, ʻo mou kapa mai, ʻo lava lelei ai e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻilo ko e ngaahi meʻa siʻi eni, mou ongosia. ʻOku ʻikai ke toe fēfē. Kātoa ʻetau fānau, ʻikai ke tau toe lava kalo mei ai. Ka ʻoku ou tui ko e taha eni pē ʻa e ʻaho ʻoku tau anga ʻo fakafiefiaʻi. Lahi e ngaahi ʻaho ʻoku anga he māmani ʻo ʻoange e langilangi pea mo e fiefia ki heʻenau fānau. Ka ʻi he ʻaho ni, taha e ʻaho pē eni ʻosi singamālie ʻetau ivi mo ʻetau fiefia mo ʻetau lotu. Fakahā, ka tautautefito ʻena fili totonu ʻo na hoko mālie pē ʻi loto. ʻE moʻoni. Ko hai ʻe taʻefiefia? ʻIkai ke ngata ai, ko e puke faingamālie ko eni ke fakamālō ki he faʻē ʻa Sila. Pehē ki hono husepāniti ʻofaʻanga neongo ʻoku ʻikai ke ne heni. ʻOku fanongo pē talanoa siʻi kauvaha maʻa fehi, haʻu e ngaahi borders kehekehe. Faingataʻa. ʻA ʻene kauvaha mai pē ko e ngaahi ʻofa ki heʻene tama. Pea ʻasili ai ko siʻene ʻulu tefua. Ko ia ʻe fehi ʻeku fakamālō atu kiate koe. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku fakamālō ki he fono, mātuʻa, fānau, tangikina, lini. Ko e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē, ʻikai ke u faʻa lava ke fakamatala naʻe ʻikai ke ngata. ʻOku makatuʻunga e fakamālō, mahino kiate au, ʻoku mou kei anga ʻo pātoloaki mai ʻa e mahuʻinga ʻetau faaʻi kavei koula ʻa e Tonga. ʻIkai ke ngalo ia. ʻA e fakaʻapaʻapa, ʻa e loto tō, ʻa e mamahiʻi meʻa, kae uho ʻaki ʻa e tauhi vahaʻa. Ko ia ai, fakamālō lahi. Tau ʻeke pehē ia fono ko e ilifia. ʻOfa ia tau fatunga motuʻa. Ko e ngali fakalōloa e lea. Ko Sipeni ko ʻosi atu pē ha tau lotu. Pea tau toki hokohoko atu ai. ʻOku ou kole ke tau fakaʻosi. ʻE Sihova, mau hanga fiefia kiate koe he houa ko eni. Ko e hanga ʻo fofonga mai kiate kimautolu. ʻOku ʻikai ke puli pe unga ha meʻa ʻa ʻAfio. Ka mo homau loto ē, ʻo tokameaʻi e meʻa kotoa ʻoku lilo ʻi homau loto. Mau fakamālō atu kiate koe, ko e ʻuhinga naʻe fokotuʻutuʻu e tangata pea fai hono mākaʻi, hono fakamaʻunga ki ai ʻemau fakakaukau. Ka ʻoku ou tui ʻoku kaunga ʻa e ʻAfiona naʻa mau nofo kole ʻi he ʻaho ni. Ka ko ʻene lava, ʻoku tuha mo taau mo kimautolu, ke mau fakafoki atu e lāngilangi mo e fakamālō kiate koe, Sihova. Hanga ʻo fofonga mai, mau heni mei he ngaahi background kehekehe, ngaahi feituʻu kehekehe, fakakaukau kehekehe, ka ko e mau heni, heni e kāinga pea mo e fāmili. ʻOku heni mo mau maheni, ngaahi kaungāmeʻa. Ka mau meʻa pē taha ʻoku mau fakatokangaʻi, ko e leʻo ʻo e fiefia. Pea ko e taumuʻa ia ʻemau heni ko e mau fiefia. Mau fakamālō ai kiate koe, Sihova. ʻI he taimi tatau, ʻe mau nofo ni ʻi he malumalu ʻo e pule ʻa e tokotaha Hulikivani. ʻE malava pē ke ne vakaiʻi mo siofi homau ngaahi vaivaiʻanga, ne ngāueʻaki ia ke ne hanga ʻo fakaʻaveʻi homau ʻatamai pea ke mau tō ai. Ko e Tamai, mau kole kiate koe ha tataki, pea mo e kau ʻāngelo, ʻe tuʻu tafaʻaki maʻu pē ʻiate kimautolu. Koeʻuhi kae malava ke mau fai ha ngaahi fili ʻoku fakapotopoto pea mo taau ʻi he anga hoʻo vakai. ʻAmanaki eni ke mau mātuku, neongo ʻoku ʻikai ke mau fiemātuku, kuo pau ke pule e tūkunga. Ko e Sihova, ʻi he taimi tatau ʻe mau lotu atu, mau fakamālō he meʻa kotoa pē. Meʻa kotoa pē kuo ʻomai kiate kimautolu, kau ai e ʻaho ni. ʻE fakaʻosi ʻemau lotu, Sihova, mau ʻiloʻi ke tau mani, kuo tonu ʻemau laka he taimi kotoa pē. Pau pē ʻi ai e ngaahi meʻa mau tōnounou ai, mau hanga atu ki ha feitaulalo, fakamolemoleʻi mautolu. ʻOku ʻi ai e lotu mo e fakamālō, mo e kole, ʻo fou kotoa pē ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Toko ka pē tā tau pasimo. Toko makai ia. Thank you.